Hi, it's Misha Christina, agus is Dornálaíocht le fear na hhéireann. Táimid chun roinnt go lena Dornálaíocht a cleachta le chéile. An bhfuil sibh réig? Sulan in for aclaigh dar bith caithfear taobh suas. Sa Dornálaíocht bíonn go leor brú ar na láimhe mar sin den cinnte ara thuairt den na ristaí ach go háirithe. Tá sé an-éasca gortú aáil munan inan tú taobh suas. Tá sé an-háchtach fáisceán láimhe a caitheamh chun na láimhe a cosint. Inmh tá mé chun díreadh isteach ar an Trasbhuille. Seo é an bhfuil is láidir atá going mar Dornálaí agus úsáidimid an lámh is láidir atá going cuma. Úsáidigh mise má lámh clé mar sé seo an lámh is láidir atá go. Ar dús fád de seasamh. Chuir de lámh an arda, tá mise chun an lámh seo úsáid tá tú chun dul amach agus isteach. Amach agus isteach. Tá me gcónaí ag mead an lámh seo os mo cóir chun mé féin a cosint. Ón taobh fécinn sé mar seo. Amach agus isteach. Amach agus isteach. Amach isteach. Amach agus isteach. Anois, tá mé chun an smitín agus an Trasbhuille a chur le chéile chun haon dó a dhéanamh. Isú le seo. Haon dó arás. Haon dó arás. Haon dó arás. Haon dó arás. Má sibh! Anois, tá scill nuaigh le núsáid sa bháinge Dornálaíochta.